Hoa here mā, fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha e te māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie pō, e Monirē. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Teie mai ā te fare haʻapiʻiraʻa Tamahau nō Mahea Rua i raro aʻe i te ʻeiāraʻa a te feiā ʻiʻino, ʻeiāhia te māʻa, te mau tauihaʻa roro uira, e te vai atu ra, i tō rātou pae tē peʻapeʻa nei te mau ʻorometua, nā reira atoʻa te tāʻatiraʻa metua tamariʻi. Hōʻē miria farāne tē tauturu teie faʻataʻahia e te hau fenua nō te paʻipaʻi-riʻi hoʻi, e tāpeʻapeʻa-riʻi hoʻi te tārifa o te moni faraoa i ō tātou nei, tāpura faufaʻa e faʻariʻipōpōhia nei e te mau fatu ʻeuraʻa faraoa, tāpura faufaʻa o te haere mai faʻatītīʻaifaro te moni hoʻo o te kiro faraoa tā e parauhia nei tātou i te ara. ʻUa hope te tau e tomo tāmoni ʻore noa ai tātou i teie vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo i mua i te fare maʻi nō Paoahaʻi. Mai teie poʻipoʻi tītauhia te taʻata e ʻaufau 40 tārā te hora tāpeʻaraʻa. Faʻaoti rā ravehia e te fatu fenua maoti te pū ia nō te ʻāfata turuutaʻa haʻapāpūraʻa i roto i teie veʻa. Tā tātou ʻāpī māʻitiraʻa mero ʻiriti ture, ananahi tātou e pāpū ana atu ē, ʻua mana nei teie mau tāpura e horo nei i roto i teie māʻitiraʻa 27 rahiraʻa o rātou, e iva tiʻa i roto i te tuhaʻa 10, i roto i te tuhaʻa piti, e vaʻu i roto i te tuhaʻa toru. E nō teie pō, e fāriʻi mai tātou ʻāraʻuaʻe ia Tati Salmon, nō te pupu Heʻura Leve e horo nei i roto i te tuhaʻa piti. E te piti o te manihini, Jonathan Tarihaʻa, nō te pupu ʻāmuitahiraʻa nō te nūnaʻa māʻohi i roto atoʻa i teie tuhaʻa piti. Te haʻafaufaʻaraʻa tiʻi o te moana, tumu parau atoʻa teie tāpeʻahia mai te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Puauhine, ʻoia tei tāviri te tahi hōhoʻa o tei tāpeʻahia mai nō te tahi ā tataʻuraʻa tei tūʻati atoʻa mai i roto i teie rururaʻa rahi e tāmau noa nei ai ō tātou mau haʻapāpūraʻa i te pae hopeʻa o teie veʻa. E parau mātāmua rā, teie ia mau ʻeiāraʻa e tupu nei i te fare haʻapiʻiraʻa Tamahau nō Mahea Rua i Punaʻauia aʻe ra. Pinepine teie fare haʻapiʻiraʻa i te tomohia, ʻeiāhia te māʻa, ʻaiū, te mau tauihaʻa roro uira, e te vai atu ra, nō te faʻatere haʻapiʻiraʻa, eʻita e roaʻa faʻahou i te faʻaʻoromaʻi, teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa Corinne Tehitia rāua Roan Potorua, ʻia hiʻo mai. Dans des plastiques, les goûters, les biscuits, tout ça, voilà, c'était tout là. Donc, il n'y a plus rien. Ah ben non. Ce meuble. I ʻō nei te haʻaputuraʻahia te mau māʻa ʻaiū i teie mahana, ʻaita hōʻē aʻe faʻahou. Il y avait des yaourts. ʻUa tomo mai rātou, ʻua rave rātou te tahi mau faraoa monamona i roto i teie faʻatoʻetoʻeraʻa, i ʻō atoʻa, ʻaita e faraoa monamona faʻahou nā tā mātou mau tamariʻi. Teie nei, tītauhia hoʻi fare haʻapiʻiraʻa e hoʻo faʻahou mai mea ʻāpī. C'est plus équilibré d'habitude, c'est soit des fruits, soit du pain avec un petit bout de fromage, un petit bout de jambon. Teie mahana, e faraoa pata noa tā rātou, mea peʻapeʻa. Nō ʻō nei, hinaʻaro vau e tauturu i te fare haʻapiʻiraʻa, i tō mātou pae hoʻi ra, metua tamariʻi, teie nei mea tītauhia e feruri mai te nāfea e tauturu i teie fare haʻapiʻiraʻa tā tātou. ʻUa tomo atoʻahia te tahi mau piha haʻapiʻiraʻa, rave rahi tauihaʻa tei ʻeiāhia, numerahia hau i te 200 000 farāne, tei pau nā roto i teie mau ʻohipa ʻiʻino. Bah, on se sent pas du tout en sécurité. Peʻapeʻa rahi tō mātou i teie mahana. ʻIa haere anaʻe au nā rāpae, e rave au i te mau tauihaʻa atoʻa, mai tā mātou mau iPad. ʻAita e rāveʻa. Obligée de les prendre avec moi lors de mes déplacements. Nō te tiʻa faʻatere, e ʻere nā te hōʻē noa taʻata i rave i tēnā mau ʻohipa. I te pō mahana maha ra, ʻua ʻitehia te tahi mau roʻi nā rāpae, i mua noa i te piha haʻapiʻiraʻa STP. Côté du bureau, devant la classe des tout-petits. Mahana pae i maʻiri, ʻua tauihia te mau pōnau ʻōpani, ʻua haʻapūai atoʻa te mau mūtoʻi ʻoire i tō rātou mau tere. Te vāhi fifi rā, eʻita mātou e nehenehe e faʻaea maoro i ʻō nei. Teretere noa mātou nā mua, haere hoʻi mai hōʻē hora i muri iho. I roto i terā ra taime, e nehenehe te tahi ʻohipa e tupu, terā ia tā ʻoutou e ʻite ra. Tei roto teie ʻohipa i te tītorotororaʻa a te mau mūtoʻi farāni. Taura tātou te tumu parau, e hia moni te tāpū faraoa? 57 farāne ānei, ʻaore rā, e 60, te aniraʻa teie a te mau fatu fare ʻeuraʻa faraoa. Nā roto i te maraʻaraʻa te moni o te kiro faraoa tā, i tōna pae, tē pāhono nei te hau fenua e faʻaea noa tātou i niʻa i te tārifa mātarohia e te mau hoani. Haʻapāpūraʻa Ismaël Tahiata rāua Ibel Yao. 57. Eʻita te moni o te faraoa e taui, e vai noa ʻoia i niʻa i te faito e 11 tārā e maha toata. ʻAita atu e parau faʻahiahia nō te mau hoani, te feiā riʻiriʻi hoʻi ra. Nāhea ʻoe te parau? Tāpeʻa noa hoʻi e mea, 57 farāni, haere nei i niʻa i 60 farāni. Te hōʻē rāveʻa, ʻōfou hoʻi, nā hito i tā tātou. Maoti te tauturu a te faʻatereraʻa i ʻore ai te moni faraoa e maraʻa. Inaha, ʻua raʻe-roa-hia te faito e 70 i niʻa i te hānere, te maraʻaraʻa o te faraoa ota. Maraʻaraʻa i tiʻaʻauhia e te faʻatere hau Raffin. Pour conserver le Tē nā ʻō ra te faʻatere hau Raffin ē, 1 miria farāne te faito o te tauturu tā mātou i faʻataʻa nō te tāpura faufaʻa, e vauvauhia atu i te ʻāpoʻoraʻa rahi i te ʻāvaʻe nō tiunu. Budgétaire du mois de juin. Tauturu i te huiraʻatira, haʻamāmā mai tāna hopoiʻa i te pae nō te mau haʻamāuʻaraʻa ʻutuāfare, mau manaʻo teie e turuhia nei te feiā ʻeu faraoa. Tē nā ʻō ra ʻo Hubert Liu ē, tē tauturu nei te faʻatereraʻa ia mātou i te pae nō te faraoa ota, e i te pae atoʻa nō te mōrī, nō tā mātou mau mātini. Nō reira, e ʻāpeʻe hoʻi mātou i te mau arataʻiraʻa a te faʻatereraʻa. I te mea hoʻi ē, e faʻaʻorehia te faʻaʻohiparaʻa o te mau toata, pēnei aʻe e riro te moni o te faraoa i te maraʻa i niʻa i te faito e 12 tārā. ʻUa tārenahia te hōʻē fārereiraʻa i rotopū i te faʻatere hau, e te feiā ʻeu faraoa nō te tarima i te hōʻē parau faʻaau. ʻAreʻa i te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo nō Paofaʻi aʻe ra, e ʻere ia 57 farāni te tārifa, 200 rā farāni nō te hōʻē hora tāpeʻaraʻa. Faʻaoti rā teie ravehia e te Fatu Fenua, ʻoia hoʻi te fare turutaʻa, ʻoia atoʻa hoʻi teie e ʻimi nei te rāveʻa nō te faʻaʻī i tāna ʻāfata. Here ʻo Mirko Wonfo te mau haʻapāpūraʻa. 40 tārā, ʻoia hoʻi 200 toata te hora, te tārifa ia i faʻaotihia e te ʻāfata turutaʻa. Mai teie atu mahana, ʻaita e hororaʻa ʻia maʻiri i te hora 6 i te poʻipoʻi, tītauhia e ʻaufau i te tāpeʻaraʻa pereʻoʻo. E ʻaufau teie nei tāpeʻaraʻa pereʻoʻo teie nei? Mai te reira hoʻi, i faufaʻa i te ʻāfata. ʻAita nā, mea te muna i te mea monitor tā tātou ʻāfata. E ʻere mea tāfifi nō ʻoutou? Parau tāfifi, ʻaita e nehenehe parau. ʻAita e nehenehe parau, parau tāfifi, tāfifi noa tātou pauroa te mahana atoʻa. Pauroa te mau vāhi atoʻa mea ʻaufau, ā. La vie est chère. Mea moni roa i nei Tahiti nei. Hānere mea i Tahiti nei, i faufaʻa terā mea, i faufaʻa terā mea. Pauroa te mau mea atoʻa te oraraʻa, ʻua maraʻa pauroa i niʻa i teie nei. E nō te mea hoʻi ē, ʻa tahi ra te mau mātini uira faʻaʻohipahia ai, taupupū riʻi hoʻi ia. ʻUa ʻaufau vetahi e 2 hora, hōʻē noa hoʻi hora tāpeʻaraʻa. J'ai payé 400 balles pour 1h05 et il me faut 7 minutes, je suis pas sorti encore. Nō te poʻipoʻi mea faʻaʻaufau te parking. Bon. I parahi hoʻi nō mātou tō, bon. Hānere mai te pātata, il faut, ʻaita parau nā e faʻaara ia rātou e, mea ʻaufau te parking te mahana. E, nei tō mea ʻōhie, e. Ia, tē vai ra hoʻi te mau feiā e te māuruuru ra, tē vai ra hoʻi te mau feiā e, bon, fārerei mai hoʻi tō mātou parau manaʻo tō. Nō te faʻatere o te pū turutaʻa Vincent Fabre, rāveʻa teie nō te faʻaʻī i te ʻāfata, ʻia au i te mau nūmera e roaʻa-roa-hia 50 mirioni i te matahiti hōʻē. E tāmonihia teie vāhi mai te hora 6 i te poʻipoʻi tae roa atu i te hora 6 i te pō, mai te monirē tae roa atu i te mahana pae, e te mahana māʻa, e faʻaʻaufauhia e teie vāhi mai te hora 6 tae roa atu i te hora 1 i te avatea. Tous les moyens sont bons pour obtenir des revenus qui aujourd'hui vont permettre d'alimenter les caisses. E ʻia maʻiri teie mau hora, e mea tāmoni ʻore ia te tāpeʻaraʻa pereʻoʻo i Paofaʻi nei. ʻIriti ana i teie nei i tā tātou ʻapi māʻitiraʻa a mero ʻiriti ture. Hou tātou ʻa fāriʻi mai i tā tātou manihini mātāmua, hiʻo mai na tātou te parau o Sylviane Teroatea, tiʻa nō te pupu ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa māʻohi e horo nei i roto i te tuhaʻa toru, tāvana tahito nō te ʻoire nō Uturoa, mero ʻāpoʻoraʻa rahi, e teie mahana, tē tītau atoʻa nei i teie nei tiʻaraʻa ʻiriti ture. Tōna parau, haʻapaʻohia mai Corinne Tehitia rāua e Teva Ribe. Mai te matahiti 2004 tae mai i teie mahana, tē pārahi nei ʻo Sylviane Teroatea i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i roto i te pupu Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira. ʻUa riro atoʻa ʻoia i tāvana nō Uturoa mai te matahiti 2008 tae atu i te matahiti 2020. Tītau atoʻa ʻoia i te mau tiʻaraʻa i Farāni, ʻEuropa, te tahi hiʻoraʻa, mono ʻoia nā Vincent Dubois nō te hororaʻa ʻiriti ture i te matahiti 2017 ra. I teie mahana ʻua faʻaoti te pupu puatou ʻo ʻoia tō rātou tiʻa nō te tuhaʻa toru, tāna pōroʻi fārerei i te huiraʻatira, te haʻamaitaʻiraʻa i tā tātou papa ture autonomie. ʻUa tae teie papa ture i tōna ʻōtiʻa. Teie mahana e tūraʻi faʻahou. Tūraʻi anaʻe rā, haere tātou i teie hau tiʻamā faʻaau e te hau farāni. E piti pupu poritita i tā rātou. Hōʻē hinaʻaro haere i te tiʻamāraʻa tāpū roa e ʻo Farāni, teie rā, nā te nūnaʻa e māʻiti, e haere tātou, ʻaore rā ʻaita. Te tautoʻoraʻa Sylviane Teruʻatia, ʻia māramarama maitaʻi te huiraʻatira tae anaʻe i te matahiti 2026 i muri, i reira e uihia tō rātou manaʻo. ʻUa ʻite ʻoe hōʻē fenua, e ani hoʻi ʻōna tōna tiʻamāraʻa. E teie mahana ʻua tae, ʻeiaha rā terā tiʻamāraʻa e tāpū roa e Farāni, ʻaita, terā tiʻamāraʻa faʻaau. Tē tiʻaturi nei mātou, ani mātou i te tiʻaturi tō ʻoe tiʻa mai. Nō tōna mau tere nā roto i te mau ʻārua nō Faʻaʻā, e nehenehe ʻo Sylviane Teruʻatia e tiʻaturi te turu pāpūraʻa te ʻura tarahu Atua Hiva. Roto te papa ture tā tāvana Sylviane i hinaʻaro e haʻamāramarama te mau taʻata, te mau huiraʻatira nō Faʻaʻā, te parau ia nō te hau tiʻamā, e mea faufaʻa roa nō te huiraʻatira, tō mātou nei huiraʻatira ʻō nei i Faʻaʻā nei. Pāpū maitaʻi iāʻu ē, nā te reira e nehenehe e ʻume mai te mau reo nō te turu tō tātou nei tuahine ia Sylviane. Mau parau tei fāriʻi poupouhia e tō te tahi mau ʻutuāfare nō Faʻaʻā, rave rahi matahiti tō Emily turu pāpūraʻa i te pupu puatou. Teie mahana, ʻaita te manaʻo i taui, tāna noa e hinaʻaro ʻia tuʻuhia hōʻē vahine ʻaravihi i niʻa i te tiʻaraʻa tēpute. Mai peu e tae ʻōna nei hau terā faito. ʻUa rātere mai ʻōna e 15 mandat. E te tāna e faito ra. Tā mātou e turu nei iāna. E tae hoʻi ʻōna nei hau terā pareraʻa tēpute. E faʻahiahia nō tātou. ʻIa riro tā tātou papa ture ei papa ture hau tiʻamā faʻaau e te hau farāni, te aroraʻa ia Sylviane Teruʻatia nō teie māʻitiraʻa iriti ture. Teie atu ra e te mau tiʻa e horo i roto i teie nei tuhaʻa toru, Moetai Brodesson nō te tāvini huiraʻatira, John Tefo nō te hau māʻohi tiʻamā, Bernard Teritei nō Pōrīnetia Rahurau, Nuihau Lore, ʻA Here ia Pōrīnetia, Gilles Tautu, ʻĀmui Tātou, Tumahae Tūtaraʻi nō te tāpura huiraʻatira, Jules Hauata nō Heʻura Les Verts, e ʻo Sylviane Teruʻatia nō te pupu ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa māʻohi o tā tātou i te hō nei. Fāriʻi roa mai tātou i te taime, maoti rā tā tātou manihini mātāmua, maoti rā ia Tati Salmon, tiʻa teie i roto i teie nei tuhaʻa piti. Tati Salmon, ʻia ora na, māuruuru i tō ʻoe tāpaparaʻa mai i roto i teie nei veʻa nā tātou. ʻAhani na, nehenehe parau e te pitiraʻa teie, tē tāpiti nei tāua i roto i te hororaʻa mero iriti ture i teie matahiti. E, nā mua roa, māuruuru paʻi i te fāriʻiraʻa mai i teie pō, ʻa fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te nūnaʻa faʻaroʻo mai ia tāua teie pō. E, ʻoia, te piti o te taime tāʻu horo nei i roto i teie māʻitiraʻa. ʻAita te manaʻo i taui, ʻaita atoʻa te mau fā i taui i roto ia te pupu Heʻura Les Verts, hōʻē noa tumu parau faufaʻa roa, maoti rā ia te pārururaʻa ia te arutai māreva. Teie nei Tati Salmon, hiʻo i te mau nūmera i matara mai i roto i te māʻitiraʻa matahiti 2017, 274 reo heruhia mai i ʻō i roto terā hatuʻaraʻa mātāmua, nāhea ʻoe e ʻimi i terā veʻa ʻia maraʻa mai te nūmera tō ʻoe i roto i te hororaʻa i teie matahiti? E ʻere atu terā nūmera e haʻatāfifi ia tātou, ʻaore ia mātou iho. Nō te mea e, teie poroʻi tā mātou e tuʻu nei i mua i te aro o te nūnaʻa, mea tē tiʻaturi nei mātou ē, ʻia tae te hōʻē mahana, e ʻapo mai hoʻi te nūnaʻa. Nō te mea, i roto i te ao tāʻatoʻa, tē tū nei te manaʻo i te parau ia nō te ahuraʻa o te reva. Terā te pou tumu o tā mātou poritita. E aha te mau tāpaʻo e faʻaʻite mai ia tātou ē tē haere nei tātou i te mau tau fifi. Nā roto mai i te hiʻopoʻaraʻa a te pū, a te hau ʻāmui ʻoia hoʻi te GIEC, faʻaʻite mai ʻōna, tē vai ra te mau tāpaʻo, e aha te mau tāpaʻo, te ahuraʻa o te reva, e aha te tumu. Teie māhū o tā tātou, tā te mātini Moriʻarau e hōroʻa mai, i roto i te aho. Te tumu parau atoʻa e tuatāpapahia ana atu teie nei rururaʻa, tā tātou e ʻite ra i teie mahana. Teie nei paʻi, tāʻu uiraʻa, e aha paʻi te tumu te huiraʻatira, i ʻore paʻi e ʻapo mai i teie nei, nehenehe parau e poritita teie, tā ʻoutou e tautoʻo nei, nō te faʻanaho te parau o te nūnaʻa nānahi, e aha paʻi nūnaʻa i ʻore e ʻapo mai i teie nei faʻanahoraʻa? Nō te mea, e manaʻo paha tātou ē, te mau fifi o tē tupu nei i roto i te ao tāʻatoʻa, ʻaita paʻi tātou e taupupū ra, e tautupu atu ra, ā, te mau fifi. Tē ora nei tātou i roto i te hōʻē tau, ʻauaʻe hoʻi ia te fenua Farāni, ā, tōna mau faʻanahoraʻa, e au. ʻAita tātou i māramarama maitaʻi, Teie nā 20 matahiti o tē haere mai nei, e tau ataata roa, tē hinaʻaro nei au ʻia māramarama maitaʻi te nūnaʻa, e tau fifi roa tā tātou e haere mai nei. Teie tāʻu uiraʻa hopeʻa, Tati Salmon, ʻua piʻi na ʻo Mélenchon, ʻaita te mau pupu atoʻa ʻia tāpiri, mai iā ʻoutou atoʻa, te pupu turuhia i roto i te fenua Farāni, Écologie Les Verts, e aha ʻoutou i te tāpiri i Pōrīnetia nei, e te tahi mau pupu? Teie parau faʻaau, tei te fenua Farāni ia. I hea nei? I hea nei. ʻAita mātou i, ʻua fārerei hoʻi ia mātou i te mau mero nō teie pupu, ʻaita rā te hōʻē, ʻaita hōʻē parau faʻaau i haʻamauhia. Tati Salmon, māuruuru maitaʻi, i tō ʻoe tāpaparaʻa mai, māuruuru atoʻa i tō ʻoe pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. I teie pō Hōma, e faʻaroʻo mai ā ʻoutou te manaʻo o te tahi pae o te huiraʻatira ʻoutou, e aha paʻi tā ʻoutou hiʻoraʻa, e tō ʻoutou manaʻo, nō teie nei māʻitiraʻa mero ʻiriti ture, teie mai tā ʻoutou pāhonoraʻa ʻo tē uiui roa atu e Laina Tetonui. ʻAita tāʻu tuʻa hinaʻaro ʻia haʻamaitaʻihia mātou ia te mau piha i rave i te ʻohipa māuruuru. E haʻamāuruuru e te ʻAufenua i tō tātou faʻatere, ʻua rave ʻōna i tāna tuhaʻa mea, ʻaita rā te ʻohipa i oti. Terā noa tāʻu hinaʻaro ʻia faʻaotihia paʻi terā ʻohipa nō te mea, mea raʻi tō mātou mau piha, mau parau, tōʻu mau parau hoa, ʻua rave i te ʻohipa, ʻaita faʻaotihia mai. Pāruru te oti mareva, mai te moana pauroa, tē haʻamata ra te rave ʻinohia, te mau, e parau nei te mau piha tae te hōtēra nei te moana. Topa tari nei terā hōtēra, faʻaruʻe pauroa mai rātou tā rātou haʻeʻiri. I terā e nehenehe au. Hinaʻaro vau hōʻē député, haʻamau pāruru, pāruru tō tātou fenua Pōrīnetia tāʻatoʻa, e aha poroporo noa, pauroa. Nō te haʻamaitaʻi i te poʻia o te ʻenana, ʻoia hoʻi te keke o te haʻe māte, te māte, te pereʻoʻo. I Tahiti nei, kōhiʻi ʻoku teie nei hana o te pereʻoʻo, nui ʻoku te pereʻoʻo, trop de voitures, hein. L'environnement, te ao takuaʻa, pāpū tō tāua henua, mai te taime mau pautū tā te ʻEtua e pēpēna, e tika tātou, e kai ai pautū te ʻā, mā ʻoutou te matavaʻa ia, i te hoa, i teie ʻā, i teie ʻā. Nō te cannabis thérapeutique tā Moetai Brotherson. E turu ʻoe i teie mau ture? E turu vau tāna manaʻo. ʻEiaha rā nō te tanu, nō te parau mā, nō te parau mā fea, nō te hoʻo, ā. ʻAita. Nō te rapaʻau. ʻAe, nō te rapaʻau noa. Fārerei mai tātou i te taime te piti o tā tātou manihini, maoti rā Jonathan Taniha, tiʻa teie nō te pupu ʻāmuitahiraʻa nō te nūnaʻa māʻohi i roto atoʻa i teie nei tuhaʻa piti. Jonathan, māuruuru e, māuruuru ā i tō ʻoe tāpaparaʻa mai roto i teie nei veʻa nā tātou. Jonathan, hiʻo mai i te mau nūmera nō te matahiti 2017, ʻua tiʻahia mai paʻi ia teie nei pupu, tā ʻoe i teie mahana, e te ora ʻiriti, nehenehe parau 24 toma, ʻaore ono i te hānere, ʻo te mau reo haruhia mai, e te pupu Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, mūtaʻa iho ra, ʻāmuitahiraʻa i teie mahana. Nāhea ʻoe e te tiʻaraʻa i teie nei rahiraʻa, nō te mea mea huru rahi te mau reo haruhia mai na e te ora ʻiriti, terā rā tau. Nā mua roa, ʻia ora na maitaʻi Vito, māuruuru maitaʻi nō teie nei tītauraʻa manihini i rotopū ia ʻoutou i teie nei pō. E tae noa atu i te faʻataeraʻa i tō mātou nei, tōʻu nei tāpaʻo aroha i te nūnaʻa e hiʻo mai ra ia tāua i teie nei taime. ʻOia mau, i roto i teie nei nūmera tā e faʻahiti mai ra, e tītauhia te tahi tūramaraʻa, te tahi mau haʻamāramaramaraʻa i te huiraʻatira, ʻia nehenehe atoʻa e tūʻati i roto i te mau tereraʻa ʻohipa, ʻia au atoʻa tōʻu nei mau tiʻaraʻa ʻo tāʻu ia mau nei, i tōʻu nei tiʻaraʻa tāvana tuhaʻa nō Vairaʻo, tae noa atu te mau tiʻaraʻa rahi, mea, tiʻaraʻa rau atoʻa e tiʻa ra iāʻu, e tano e faʻaʻite ʻo vai mau ā Jonathan i roto i teie nei hororaʻa nō te tuhaʻa piti, e te tahi ia tītauraʻa ʻia noaʻa mai te tahi mau nūmera pāpū, i te māʻitiraʻa e fātata mai ra. Jonathan, faʻaroʻo mai ra tātou te tahi tō tiʻa tō ʻoe, tō ʻoe tuahine e horo ra i te tuhaʻa toru, maoti rā te tītauraʻa ʻoutou teie nei papa ture, faʻatūʻatiraʻa, e aha faʻataʻa-ʻē-raʻa, nō te mea faʻaroʻohia atu te reo Sylviane Teʻepo, ʻia tūʻati noa rā, ʻia pārahi noa i pīhaʻi i te hau farāni. Te reira ānei tā ʻoutou fā e tītau ra i roto i teie nei hororaʻa? E, parau mau roa. Parau nō te hau tiʻamā faʻaau e te hau farāni, mea, terā te tahi papa ture o tā mātou hinaʻaro e tuʻu atu i mua i te huiraʻatira, e tae noa atu i roto i te mau ʻāpoʻoraʻa atoʻa tā mātou e tiʻa atu nei. I roto atoʻa ra te parau nō te tūramaraʻa i te nūnaʻa māʻohi, e hiʻo mai ra ia i Nō te aha i te tītau ra te parau tiʻamāraʻa mai tā te tāvini huiraʻatira, nō te aha? Nō te mea, tē ʻite ra tātou te faufaʻa rahi atoʻa tā te hau farāni e tuʻu mai ra i roto i tō tātou nei fenua, parau nō te haʻapiʻiraʻa nei, parau nō te pārururaʻa ia tātou, e te ʻauʻau mūtoʻi farāni, e tae noa atu te mau tāpura ʻohipa atoʻa e ravehia ʻōna, e tuhaʻa rahi tāna ia mau ra. Parau nō te faufaʻa e tiʻa ia tātou e faʻaineine i roto i teie nei faʻataʻa-ʻē-raʻa, e tae noa atu i roto i teie nei ʻōpuaraʻa hau tiʻamā, ʻia nehenehe atoʻa tātou e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia niniʻi mai teie mau ʻohipa atoʻa, nehenehe tātou e faʻatere ia tātou iho. Tae roa mai teie mahana, ʻaita tātou i ineine roa atu ra, tei roto tātou i te faʻaineineraʻa i teie ʻōpuaraʻa atoʻa, papa ture hau tiʻamā e faʻahou i te hau farāni. Jonathan Tariah, māuruuru maitaʻi, māuruuru atoʻa i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai roto i teie veʻa nā tātou nō teie pō. Teie atu ra ia te tāʻatoʻaraʻa o te mau tiʻa e horo nei i roto i teie tuhaʻa piti e pura atoʻa mai nei e tā ʻoutou ʻāfata teata Tati Salmon, ʻo tā tātou i fāriʻi iho nei, nō te pupu Heura Leve, nā reira atoʻa ia Jonathan Tariah, nō te ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa Māʻohi, Charles Adjei, nō te pupu te Nati RNP, Steve Chayou, tiʻa nō te pupu Tāvini Huiraʻatira, Pamela Otsenasek, nō te hau Māʻohi Tiʻamā, Nicole Sanquer, nō te pupu A Here a Pōrīnetia, Sandra Leviagami, Pōrīnetia Tū, e ʻo Teritahi Tepuarauri, nō te pupu Tāpura Huiraʻatira. E haʻamanaʻo atoʻa ananahi i poʻipoʻi i te ʻāfata rātio, e fāriʻi mai ʻo Carlos Natua rāua Ibrahim Ahmed Azi, nō tā ʻoutou ʻapi māʻitiraʻa ʻiriti ture, ia Tauhiti Nena, nō te pupu Te Ao Māʻohi Tiʻamā, nō te tuhaʻa hōʻē, nā reira atoʻa ia Girarda Tapati, te mono teie o te pupu arataʻihia ra e Jean-Paul Théron i roto atoʻa i teie tuhaʻa hōʻē. Terā ia atoʻa i teie parau tātou, ʻōpani anaʻe atu ai tā tātou ʻapi māʻitiraʻa ʻiriti ture. E rave roa tātou i roto i tō tātou mau motu i Huahine, ʻua tāpapa atu te ʻāti Marara Jean-Mathieu Rey a te nuʻu farāni nō te hiʻo mata tupu maitaʻi teie mau faʻaineineraʻa piʻihia paʻi Marara, taime nōna i te fārerei tino roa atu i te ʻāti Marara nō te fenua Marite, tae noa atu tō te fenua Thaïlande, fārereiraʻa tei faʻatupu i te faʻahiahia i roto i te manuiaraʻa i teie tāpura ʻohipa i Huahine, te mea rā, tōna mau manaʻo uiui roa atu Inacio Raveino, rāua Jacques Dam. Ça nous a apporté, encore une fois, 12 mau hau o tei ʻāmui mai i roto i te faʻanahoraʻa Marara. E terā te tauiraʻa rahi. E te vāhi mau teie o tāʻu e ʻoaʻoa nei. Te tumu ʻua nehenehe mātou ʻia rave ʻāmui i te ʻohipa, e ʻua manuia maitaʻi. Te tiʻaturiraʻa nō te mau tau i muri, ʻia rahi atu ā te mau pupu, e te mau hau, e ʻāmui mai. ʻUa faʻahōhoʻaraʻa i roto i te manuiaraʻa maoti, te rahi ʻāmuiraʻa nō te faʻahoʻi mai te tahi mau taʻata farāni mai te tahi atu fenua ʻē, ʻoia tei faʻaruru i te tamaʻi rahi, mai tā tātou atoʻa paʻi i teie nei i te fenua Uterenia, tō te hau farāni faʻahoʻiraʻa mai tōna mau taʻata farāni, faʻanahoraʻa piʻihia Opération Barkhane. Inacio Raveino, Jacques Damo te mau pāpūraʻa. Mea nā Raʻiātea mai teie pupu taʻata, ʻoia e faʻaruru nei te tamaʻi rahi te fā, e faʻahoʻi vitiviti ia rātou i Tahiti. Hou rā faʻahorohia ai te ʻāua faʻehau, tītauhia te tahi mau hiʻopoʻaraʻa, teie ia e tupu nei. Elle prend les identités, elle a une feuille avec les noms et prénoms, elle prend les pièces d'identité, on contrôle que ce soit les bons personnels. Une fois qu'on a fait ça, on va faire une fouille pour voir s'il n'y a pas d'armes, quoi que ce soit. Et puis après, ben, on les met dans le camion qui est là-bas, là, et on va les emmener au camp suivant. 42 rātou pauroa i te taiʻoraʻahia i te taeraʻa mai, i hōroʻahia atu ai te tahi mau faʻaueraʻa. Tous ceux qui ont des couteaux, armes blanches ou quelque chose à déclarer, vous le dites à l'entrée. Hou ā hiʻopoʻahia ai te feiā e tītauhia, tē vai ra te utuuturaʻa maʻi mai teie vahine hapu. Ils m'ont fait une perfusion et donné des médicaments par rapport à mes contractions. Tu te sens mieux ? Ah oui, quand même. Il me fallait du repos. Nō te toera, ʻua faʻataʻa-atoʻa-hia te tahi faʻanahoraʻa nō rātou. I teie nei, e tīaʻi hoʻi ia, ʻia taʻitaʻihia ʻo rātou i te tahua tauraʻa manureva, faʻanahonahoraʻa i haʻamauhia e te nuʻu farāni e tē ʻōpua nei te tahi atu mau nuʻu, e haʻamau atoʻa i tā rātou. L'armée française a déjà effectivement effectué des frayères sur différents théâtres d'opération. Aujourd'hui, ici, on va dire qu'on est rodé, on s'entraîne pour pouvoir arriver à cette conclusion et surtout pouvoir arriver à très rapidement évacuer des personnels. C'est du drill à faire, c'est, voilà, tout le temps, il faut s'entraîner pour que justement tout soit fluide le jour J. E nō te haʻapūai atu te rave ʻāmuiraʻa i te ʻohipa, nā teie manureva fāito C130 a te nuʻu Marite, e faʻahoʻi atu i teie mau tiʻa i te fenua nō Tahiti. ʻIa ʻāmuihia, e taiʻo noa e 3 hora i maʻiri mai te tiʻiraʻahia teie mau taʻata i Raʻiātea, e tae atu i te taime faʻarevaraʻa. Vai noa tātou i Raromataʻi mā i te fare haʻapiʻiraʻa nō Puohine i Raʻiātea, e ʻere teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa, ʻaore rā te faʻaineineraʻa Marara. Te tahi rā hōhoʻa tei tāvirihia mai teie nei mau piahi i te haʻafaufaʻaraʻa te ʻī o te tei, ʻo tā rātou i tāpeʻa mai ei tumu parau ʻia vai moana noa te fenua, tumu parau teie tei tuʻati atoʻahia mai i teie nei fārereiraʻa rahi tā tātou e ʻite nei i ō tātou nei. Hitimana Ki te mau haʻapāpūraʻa. Entre ciel et terre, entre terre et mer, la nature est considérée comme un don sacré pour tous les Polynésiens, don inestimable qui prévaut tous les trésors du monde. Hōʻē matahiti te maoro tō teie mau tamariʻi faʻaineineraʻa i teie hōhoʻa poto. Rātou te mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi nō Raʻiātea, Te Hihi o te Māramarama, ʻua pāhono rātou i te tītauraʻa a te tāʻatiraʻa te Tiaroa Society. On a parlé des espèces de la mer. S'il y a plus de poissons, on n'a plus de corail et de nourriture. ʻUa riro te parau te ahuraʻa o te reva ei manaʻonaʻoraʻa rahi nō teie mau tamariʻi. I te roaraʻa o teie matahiti, ʻua haʻamau rātou i te tahi mau faʻanahoraʻa nō te haʻaferuri i te taʻata. Mea faufaʻa nāʻu ʻia ora ʻoiʻoi i roto i te oraraʻa o te pārururaʻa o te ʻaru tei mareva. ʻĀrave. Mātou rā, ʻua hinaʻaro mātou e haʻatāpaʻo tō mātou fare haʻapiʻiraʻa i teie tataʻuraʻa, teie ia te iʻoa ʻia vai moana te fenua. E te fā mau te, nāhea parau, nē, te pārururaʻa i te ʻaru tei mareva, te parau nō te miti e te nātura. I teie mahana toru i muri nei, e fārerei teie mau tamariʻi i te mau tiʻa nō te rururaʻa Blue Climate Summit, tā rātou poroʻi e tiʻa ʻia haʻa te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa nō Pōrīnetia nō te taui i te feruriraʻa o te taʻata i niʻa i te parau te ahuraʻa o te reva. Terā hope roa teie nei nā tātou, teie mai te parau faufaʻa e tāpeʻahia mai, eʻita te tārifa moni faraoa e maraʻa, 57 noa farāni te auraʻa, 11 tārā e 4 toata, mai tā ʻoutou hoʻi i mātaro noa na, maoti teie nei tauturu a te hau fenua i te faito 1 miria, nō te haere mai e turu i teie nei haʻamararaʻa moni kiro faraoa, e parauhia nei tātou i te ara, parau ʻoaʻoa atoʻa ia, nō te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻai māmau. Terā hope roa teie nei nā tātou, māuruuru ā paʻi i tō ʻoutou fārereiraʻa mai mātou i ō ʻoutou na, ʻaita tātou e pīraʻi tātou ʻia maitaʻi noa ʻoutou e tātou i te roaraʻa o teie nei ruʻi. Taʻa ʻē roa nō tātou, hōmā, i niʻa i teie nei hōhoʻa nō te haʻapōiriraʻa ʻāvaʻe, ʻo tei tāviri-roa-hia mai e Patrick Tingting. Māuruuru, pārahi ana. E haʻapuroro-faʻahou-hia tā tātou nei veʻa i niʻa i te tahua natirara Pōrīnetia Tei. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.